Аша массара ладугӀуш дуй со? Хьалха-хьалха заман чохь, хӀокху Нохчийчохь дӀадоьдуш цхьа низам хилла. Шарахь цхьа де диллина, оцу денна цхьа хан йиллина. ДӀо ламан чӀужехь цхьа юрт билгал а йина, хӀокху Нохчийчохь волуш волу кӀанта оцу шар чохь деана долчу денна, оцу дийна йиллина йолчу ханна цига дӀакхача везаш хилла. Бухахь хевшина Ӏаш къаной хилла, цара царна беш хьехам хилла. Оцу шаьш йиллина йолчу ханна тӀаьхьависина волуш кӀант вуьйш хилла цара. И гӀуллакх пайда боцчу ца далийта, осал ца далийта. ГӀуллакх чӀогӀа дуй хьуна низам чӀагӀдина латтош хилла. Цхьана шар чохь и де а деана, цига дӀагулбала безаш оцу шен ханна, хӀинца чохь Нохчийчуьра кӀентий а болуш, цхьа кӀант тӀаьхьа а висина кхаьчча цига. Бухахь болчу къаноша аьлла: «Жима къонах, хьо тӀаьхьа а висина веана. Вайн низам дохо йиш йоций хаьий хьуна?» «Хаьа шена». «ДӀахӀоттал хӀинца хьайн метте», аьлла, и тӀаьхьа висина кӀант вуьйш цхьа меттиг хилла церан. И ваха а вахана, оцу шен метте дӀахӀоьттина. И дӀа ма хӀоьттинехь, геннара мохь бетташ, говр хаьхкина вогӀуш кхин цхьа къонах хилла. Ма велаш и, дӀахецадеш, ша цул тӀаьхьа висина шуна бохуш. ХӀара ма тамашийна хӀума ду аьлла, хӀара кӀант паргӀат а вина, и хьа ма кхаьччина, и цуьнан метта дӀахӀоттийна цара. И дӀа а хӀоттийна, дуьххьара тӀаьхьа висинчу кӀанте хаттар дина цара дуй. Массо а шарахь хьан тидам беш, хьоьга хьовсуш дара тхо. Массара а хьалха кхочуш кӀант вара хьо. Тахана хьайн тӀаьхьа висар бахьана дийцахьа аьлла. Деллахь, сийсара нускал далийнера ша. ТӀебаьхкина дехьа-сехьара хьеший бара шена. Даийна, малийна, бузийна, церан самукъа даьккхина. И хьеший, сатосуш уьш дӀа а хьовсийна, хьагӀоьртинера ша, тӀаьхьа висира ша. Дуьххьара тӀаьхьа висинчу. И шолгӀа мохь бетташ веана волуш волу кӀант. Хьо кхул тӀаьхьа ма висина, хӀинца хьайн тӀаьхьа висар бахьана дийцахьа ахь тхуна аьлла. ШолгӀачо элира бара: сийсара хӀокхо далийна долу нускал дуй? Дукха жима волуш, дукха хенахь дуьйна, шен дагна дукха еза, шен езар яра хӀокхо йигнарг сийсара. Кхунна тӀебаьхкина хьеший гора шена. Нускал гора шена. Оцу хьешаша там биний бен кхуьнан хьагӀорта йиш йоций хаьара шена, хӀара тӀаьхьа висар вуй хууш вара ша. Хьалххе хьа а веана, буха а хиъна Ӏаш вара ша, хӀара тӀаьхьа висар вуй хууш. Сийсара далийна нускал долуш. Рицкъ кхуьнца хиларна, хӀара шел сов везарна, кхуьнга еана яра и шен тӀаьхьа йоӀ. Сийсара далийна долу нускал долуш, хӀара вен ца лууш. Сийсара еана йолу майра а велла. И жера а ца йита. Кхеран духун долу дегнаш хууш, кхуьнан меттана вала кӀел сеца ма вара ша. ХӀара шена тӀех ма иккхинехь, кхул тӀаьхьа веара ша. Кхуьнан меттана ша вейта. Элира бара оцу кӀанта. Шу кхетий аса? ТӀаккха цара кхоьле диллина и гӀуллакх. Тахана хӀара санна болу яхь йолу кӀентий вай байча, мостагӀчун кхардам ма бара иза. МостагӀчунна хазахетар, вайна эшам бу-кх хӀара, хӀинца вай беш берг. ХӀара санна болу яхь йолу кӀентий вай байча. ХӀара ши кӀант хьалха вуьту вай. ХӀара санна долу гӀуллакх кхидӀа лелор дац вай аьлла, и юкъара гӀуллакх дӀа а доккхуш, и кӀентий маьрша битий бахара цара оцу къаноша кхел йина. Оцу веза хир волуш Дала хӀокху хӀусамехь, хӀокху йохучу Нохчийчохь и санна болу яхь йолу кӀентий кхиа бойла. ТӀаккха вайн лела а паргӀат хир дара, Ӏе а паргӀат хир дара, даха а паргӀат хир дара, иштта яхь йолу кӀентий хӀокху Нохчийчохь кхиъча. И лаьара суна.